A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yie se Zeux Jiem En orqc. Naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo ndau wuov mangc da'yietv Ko^lin^to orqc. Ndau wuov ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 20 mingh taux 28 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux Giduc mienh setv mueiz nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic mbuo gorngv taux setv mueiz nyei ziangh hoc se longc jienv haic bun taux mbuo mienh muoz-doic. Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux setv mueiz nyei ziangh hoc? Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, ninh mbuo maaih waac naaic, jiex daaih mbuo duqv gorngv taux camv nyungc nyei waac naaic dongh ninh Baulo fiev naaiv zeiv fienx weic dau. Yaac yiem naaiv dongh gorngv taux daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv, se benx dongh hnangv setv mueiz Giduc mienh daic mingh oix nangh daaih hnangv haaix. Weic naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 20 mingh taux 28, dongh gorngv taux zien sic, dongh gorngv taux setv mueiz nyei ziangh hoc oix hnangv haaix nor. Weic naaiv mbuo Giduc mienh taux setv mueiz nyei ziangh hoc se oix hnangv haaix nor. Naaiv longc jienv haic bun taux dongh sienx Yesu nyei mienh, fai longc jienv haic bun taux dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, haih hiuv duqv gorngv taux setv mueiz nyei ziangh hoc se hnangv haaix nor. Weic naaiv oix bun mbuo koi Ging-Sou yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 20 yiemc mingh taux 28 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi caux jienv lomh nzoih doqc oc. Mv baac se gorngv maiv maaih mbienc nor, mv benx haaix nyungc, mienh muoz-doic gunv muangx oc. Naaiv yiemc Ging-Sou dongh lengc jeiv njaaux yaac gorngv taux setv mueiz nyei ziangh hoc se hnangv haaix nor. Yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 20 yiemc mingh taux 28 oc. Mv baac zien sic, Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei daauh dauh. Baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor laaix yietc laanh mienh duqv nangh daaih. Maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor weic Giduc juangc maengc oix duqv nangh daaih. Mv baac dauh dauh zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih. Giduc zoux nangh daaih nyei daauh dauh. Nqa'haav Giduc aengx daaih wuov zanc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv yaac oix nangh daaih. Nqa'haav setv mueiz nyei ziangh hoc ziouc taux aqv. Taux wuov zanc Giduc oix hingh nzengc yietc zungv gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei, ziouc zorqv ninh nyei guoqv jiu bun ninh nyei Die, Tin-Hungh. Weic zuqc Giduc oix zuqc gunv taux Tin-Hungh zorqv yietc zungv win-wangv bun yiem Giduc nyei zaux-ndiev. Nqa'haav laai zuqc mietc nyei win-wangv se daic nyei jauv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh bun maanc muotc yiem ninh nyei zaux-ndiev. Mv baac buatc duqv mengh nyei, gorngv maanc muotc wuov joux waac maiv zeiz gorngv zuqc Tin-Hungh. Dongh bun maanc muotc yiem ninh nyei zaux-ndiev wuov dauh. Mv baac maanc muotc zuqc mbuoqc Giduc gunv wuov zanc, Dorn ganh ziouc yiem dongh bun maanc muotc buoqc ninh gunv wuov dauh Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc gunv nzengc maanc muotc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo ih hnoi dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv yaac haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh gunv jienv yie ih hnoi zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, haih porv mengh hungh heic nyei bun mienh muoz-doic haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux gorngv Ging-Sou njaaux taux setv mueiz nyei ziangh hoc se hnangv haaix. Weic naaiv se bun yie mbuo maaih lamh kaux maaih lamh bangc nyei dorngx. Weic naaiv tov Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou orn yie mbuo ih hnoi nyei hnyouv. Mv daan dongh sienx nyei mienh hnangv, dongh maiv gaengh sienx nyei, Ziouv aac, longc naaiv deix Ging-Sou haih tengx ninh mbuo mengh baeqc taux setv mueiz nyei ziangh hoc se hnangv haaix nor. Oix zuqc gaanv siepv-siepv nyei daaih sienx Yesu. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo zorqv ih hnoi nyei ziangh hoc bun Ziouv dorh jauv yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, gorngv taux setv mueiz nyei ziangh hoc se longc jienv haic bun taux dongh sienx Ziouv nyei mienh. Gorngv taux setv mueiz mbuo maaih lamh hnamv. Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei maaih waac naaic taux setv mueiz nyei ziangh hoc daic mingh nyei mienh aengx oix nangh daaih hnangv haaix. Weic naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou cingx daaih lengc jeiv nyei gorngv taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Weic naaiv weic Giduc nangh daaih, Ziouv Yesu benx dauh dauh dongh nangh daaih. Ging-Sou cingx daaih gorngv bun taux mbuo maaih lamh hnamv, lengc jeiv mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv ih hnoi dongh Giduc mienh fai dongh sienx ninh nyei mienh taux setv mueiz nyei ziangh hoc se hnangv haaix nor? Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv longc jienv haic ih hnoi mbuo oix mangc taux buo norm dorngx. Da'yietv longc jienv se weic Giduc nangh daaih. Da'yietv Giduc ziouc bun haaix nor? Sienx ninh nyei mienh duqv nangh daaih. Yiem 20 yiemc mingh taux 23 yiemc. Mv baac zien sic Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei dauh dauh. Zien sic zien leiz se Giduc nangh daaih weic bun sienx ninh nyei mienh aengx duqv nangh daaih. Naaiv se longc jienv haic nyei sienx fim, benx da'yietv norm hoc-dauh ih hnoi mbuo oix lomh nzoih mangc muonc. Mienh muoz-doic, meih sienx nyei fai gorngv meih daic mingh liuz meih aengx oix duqv nangh daaih? Mienh muoz-doic, Giduc bun meih, bun yie dongh sienx ninh nyei mienh oix nangh daaih. Weic haaix diuc? Yiem 21 yiemc gorngv nor, baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor laaix yietc laanh mienh duqv nangh daaih. Haaix dauh bun mbuo baamh mienh zuqc daic? Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc yiem Tin Deic Douh mbuo hiuv duqv gorngv, yietc laanh mienh dongh bun mienh zuqc daic naaic dauh mienh fai naaic laanh mienh se haaix dauh? Naaic se Aa^ndam zeiz nyei fai? Yie oix koi norm dorngx Ging-Sou yiem ndau wuov Lomaa Sou da'hmz zaang 12 yiemc hnangv naaiv gorngv, mienh muoz-doic. Yie oix doqc naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo mengh baeqc taux ninh nyei gorn-baengx gorn-ndoqv bun mbuo mengh baeqc gorngv weic haaix diuc mbuo baamh mienh zuqc daic. Lomaa Sou da'hmz zaang 12 yiemc gorngv, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Mienh muoz-doic, weic laaix nduqc laanh mienh, naaiv laanh mienh se gorngv taux Aa^ndam. Laaix Aa^ndam zoux nyei zuiz bun lungh ndiev maanc mienh zuqc zuiz gunv jienv, liuz daic nyei jauv zuqc bieqc baamh gen gunv jienv mienh nyei maengc. Mouz laanh mienh oix zuqc daic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic, Ging-Sou yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 22 yiemc gorngv, maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor weic caux Giduc juangc maengc oix duqv nangh daaih. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie weic Aa^ndam mbuo haaix nor zuqc daic. Mv baac fih hnangv nyei, weic Ziouv Yesu meih caux yie duqv nangh daaih. Mienh muoz-doic aac, Giduc mienh nyei setv mueiz nyei hnoi nyei ziangh hoc se dongh naaiv longc jienv haic. Da'yietv dongh Giduc bun sienx ninh nyei mienh oix duqv nangh daaih. Meih caux yie se gorngv ih hnoi meih goiv hnyouv sienx Yesu, maiv gunv mbuo zuqc jiex seix yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo oix duqv nangh daaih. Naaiv se dongh bun mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, mienh muoz-doic aac. Giduc bun meih nangh daaih, Giduc bun yie nangh daaih, Giduc bun mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, maiv gunv haaix dauh fu'jueiv hlo faix, domh mienh m'jangc m'sieqv, se gorngv sienx kaux ninh aengx duqv nangh daaih. Mienh muoz-doic aac, meih oix duqv nangh daaih nyei fai? Meih maaih lamh hnamv yiem nangh daaih nyei jauv nyei fai? Taux setv mueiz meih caux yie oix nangh daaih. Sienx nyei mienh oix nangh daaih zueih yietv zueih nyeic. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem 23, mv baac dauh dauh zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih. Mienh muoz-doic aac, Giduc zoux nangh daaih nyei dauh dauh, nqa'haav Giduc aengx daaih wuov zanc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv yaac oix nangh daaih. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx gorngv maaih hnoi Yesu aengx daaih naaiv baamh gen zipv mbuo dongh sienx ninh nyei mienh. Dongh maiv sienx nyei mienh, Yesu daaih da'nyeic nzunc se weic dingc zuiz. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu nor, taux Yesu aengx daaih wuov hnoi meih zuqc dingc zuiz. Maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv daic weic zuqc daic yiem jienv mbuo nyei maengc, weic zuqc zuiz yiem jienv mbuo. Se gorngv mbuo nyei zuiz maiv gaengh duqv guangc duqv nzaaux nzengc taux Yesu daaih nor, wuov norm hnoi se benx dingc zuiz nyei hnoi. Mv baac se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu hnangv Ging-Sou gorngv ih hnoi dongh benx ninh nyei mienh se dongh sienx Yesu nyei mienh nor, taux Yesu aengx daaih wuov norm hnoi, meih caux yie zueih yietv zueih nyeic nyei aengx nangh daaih. Se gorngv mbuo daic liuz biopv jienv aengx nangh daaih, caux ziangh jienv nyei mienh se aengx goiv yienc hnangv Yesu nor maiv zuqc daic, aengx goiv yienc daaih caux Tin-Hungh faaux guaax tin-dorngh yiem. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo oix mangc gauh muonc deix, oix hiuv duqv deix taux zueih yietv zueih nyeic nyei jauv nangh daaih se hnangv haaix, se gorngv mbuo koi Ging-Sou yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang, yie oix doqc diqv dien yiem naaiv, mienh muoz-doic, weic bun mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh se hnangv haaix nor nangh daaih. Te^saa^lo^ni^gaa, Baulo sai-diex yaac fiev naaiv zeiv fienx porv mengh taux naaiv deix jauv bun mbuo mienh mengh baeqc taux Tin-Hungh oix daaih nyei ziangh hoc, sienx Yesu nyei mienh oix hnangv haaix nor nangh daaih. Yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang 15 mingh taux 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Ih zanc yie mbuox meih mbuo, se ziux Ziouv njaaux yie mbuo nyei waac. Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv duqv mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh biomv nyei qiex, yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh ndaangc. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic, mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Mienh muoz-doic, weic naaiv oix zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se gorngv taux Giduc mienh nyei setv mueiz nyei ziangh hoc oix caux Yesu aengx nangh daaih ziangh jienv. Mienh muoz-doic aac, meih dongh sienx Yesu, yie dongh sienx Yesu fai haaix dauh yiem naaiv baamh gen, se gorngv mbuo sienx Yesu nor, taux Yesu daaih nyei hnoi mbuo aengx duqv nangh daaih, zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih. Mienh muoz-doic, naaiv se bun mbuo maaih lamh hnamv. Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang naaic taux daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih nyei jauv benx gorn-ndoqv taux sienx nyei jauv. Weic zuqc maaih camv dauh jiex daaih mbuo duqv gorngv camv nzunc gorngv taux naaiv deix jauv, maaih Faa^li^si, Saa^ndu^si mienh dongh maiv sienx taux naaiv deix jauv. Mienh muoz-doic, meih sienx nyei fai gorngv daic mingh aengx haih nangh daaih nyei jauv? Se gorngv ih hnoi mbuo sienx kaux Yesu, mbuo ziouc aengx haih duqv nangh daaih. Giduc mienh nyei setv mueiz nyei ziangh hoc, Yesu fai Giduc oix bun sienx ninh nyei mienh nangh daaih. Naaiv se benx da'yietv longc jienv. Da'nyeic norm hoc dauh, da'nyeic norm dorngx dongh mbuo oix mangc yiem 24 yiemc mingh taux 26 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 24 mingh taux 26. Yiem naaic benx da'nyeic norm hoc dauh gorngv, Giduc oix mietc nzengc mbuo nyei win-wangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih nyei win-wangv, Giduc oix mietc nzengc mbuo nyei win-wangv. Ging-Sou gorngv taux nyei win-wangv se haaix nyungc? Mienh muoz-doic, yiem 24 yiemc gorngv, nqa'haav setv mueiz nyei ziangh hoc ziouc taux aqv. Taux wuov zanc Giduc oix hingh nzengc yietc zungv gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei, ziouc zorqv ninh nyei guoqv jiu bun ninh nyei Die, Tin-Hungh. Giduc oix hingh nzengc yietc zungv gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei. Naaiv se gorngv taux haaix nyungc? Naaiv se gorngv taux haaix dauh? Mienh muoz-doic, naaiv se gorngv taux Saadaan, mienv nyei hungh, dongh gunv naaiv lungh ndiev orqv haic nyei lungh ndiev, hoic mienh, gunv mienh nyei hnyouv, bun mienh zoux orqv sic, maaih hnyouv hanc zoux waaic nyei jauv. Naaiv se gunv ndaamv-lungh nyei wuov dauh win-wangv se Saadaan. Ging-Sou gorngv taux setv mueiz nyei hnoi, Giduc oix mietc nzengc mbuo nyei win-wangv. Naaiv dauh Saadaan se zoux Giduc mienh nyei win-wangv. Mbuo haih hingh jiex nzengc, Yesu oix mietc nzengc bun yiem Giduc nyei zaux-ndiev. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo buatc Saadaan zoux nyei gong, mienv zoux nyei gong camv buangv nzengc lungh ndiev, hoic mienh nyei maengc, gunv mienh nyei maengc, bun mienh zuqc daic. Mv baac taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Yesu oix mietc naaiv dauh Saadaan. Mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz da'nyeic norm win-wangv, da'nyeic nyungc win-wangv, yiem 26 gorngv, nqa'haav laai zuqc mietc nyei win-wangv se daic nyei jauv. Mienh muoz-doic, daic nyei jauv se benx nqa'haav laai nyei win-wangv. Taux setv mueiz nyei hnoi, Ziouv Yesu Giduc oix mietc nzengc daic nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mouz laanh mienh naaiv baamh gen cuotv seix yiem naaiv baamh gen zuqc daic nyei jauv gunv jienv. Laaix Aa^ndam zoux nyei jauv bun mbuo mienh oix zuqc daic, leih go Tin-Hungh. Mv baac Yesu daaih naaiv baamh gen weic bun sienx nyei mienh aengx duqv nangh daaih, duqv ziangh jienv. Yesu oix mietc daic nyei jauv. Taux setv mueiz, mienh muoz-doic, haaix dauh dongh sienx kaux ninh nyei mienh, wuov laanh mienh maiv gunv zuqc leih naaiv baamh gen, ninh aengx duqv ziangh jienv. Ninh aengx duqv ziangh jienv. Maiv gunv ninh daic naaiv baamh gen, liuz taux Yesu aengx daaih nyei hnoi, ninh aengx hingh jiex daic nyei jauv aengx ziangh, aengx haaix nor? Fingv jiex daaih, fingv jiex daaih, mienh muoz-doic. Naaiv se hingh jiex daic nyei jauv, weic zuqc Ziouv Yesu benx dauh dauh dongh daic mingh aengx nangh daaih. Weic naaiv mouz laanh mienh dongh sienx kaux Yesu nor, taux setv mueiz nyei hnoi mbuo aengx duqv nangh daaih. Naaiv se dongh benx maaih lamh hnamv nyei dorngx bun taux meih, bun taux yie. Weic naaiv mbuo cingx daaih hingh jiex daic nyei jauv, weic zuqc bangc kaux Ziouv Yesu duqv hingh jiex. Mienh muoz-doic, maiv sienx nyei mienh maiv haih duqv hingh jiex daic nyei jauv. Weic haaix diuc? Weic zuqc taux Yesu daaih nyei hnoi aengx zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc, aengx daic da'nyeic nzunc. Mienh muoz-doic, maiv daan daic baamh gen hnangv, lingh wuonh aengx oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Mv baac Giduc mienh, sienx Yesu nyei mienh, taux setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo aengx duqv ziangh jienv nangh daaih hnangv Ziouv Yesu nor. Naaiv se Yesu oix mietc mbuo nyei win-wangv, bun meih bun yie dongh sienx nyei mienh maiv zuqc daic, duqv ziangh jienv, weic zuqc Yesu tengx mbuo hingh jiex mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Giduc mienh nyei setv mueiz nyei ziangh hoc, da'yietv Yesu Giduc bun sienx ninh nyei mienh duqv nangh daaih. Da'nyeic, Giduc oix mietc nzengc mbuo nyei win-wangv. Da'faam, Giduc oix gunv nzengc maanc muotc. Giduc fai Ziouv Yesu oix gunv nzengc maanc muotc, oix gunv nzengc mbuo nyei maengc. Yiem 27 mingh taux 28 Ging-Sou gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bun maanc muotc yiem ninh nyei zaux-ndiev. Mv baac buatc duqv mengh nyei gorngv maanc muotc wuov joux waac maiv zeiz gorngv zuqc Tin-Hungh, dongh bun maanc muotc yiem ninh nyei zaux-ndiev wuov dauh. Mv baac maanc muotc zuqc mbuoqc Giduc gunv wuov zanc, Dorn ganh ziouc yiem dongh bun maanc muotc mbuoqc ninh gunv wuov dauh Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Hnangv naaic, Tin-Hungh ziouc gunv nzengc maanc muotc. Mienh muoz-doic aac, Yesu Giduc oix gunv nzengc maanc muotc. Tin-Hungh oix bun maanc muotc yiem Yesu Giduc nyei zaux-ndiev. Yiem 27 yiemc, maanc muotc mbuoqc Giduc gunv wuov zanc. Maanc muotc naaiv joux waac mv zeiz gorngv taux Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh, yietc zungv maanc muotc Yesu oix gunv. Liuz setv mueiz mbuo buatc taux 28 yiemc gorngv hnangv nor, Ziouv Yesu se zoux Tin-Hungh. Ziouv Yesu mv zeiz zoux Giduc dongh njoux mbuo lungh ndiev mienh hnangv. Yesu cuotv seix naaiv baamh gen benx baamh mienh weic njoux mbuo lungh ndiev mienh, mv baac taux Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Yesu Giduc se zoux Tin-Hungh oix daaih gunv maanc muotc, oix gunv nzengc mbuo nyei maengc, oix gunv nzengc naaiv lungh ndiev nyungc-nyungc mbuoqc Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei zaux-ndiev. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei Yesu se Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh oix daaih gunv naaiv lungh ndiev daaih da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc. Weic naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang oix zuqc bieqc hnyouv, oix zuqc mengh baeqc, oix zuqc hiuv duqv gorngv Giduc nyei mienh fai sienx Yesu nyei mienh taux setv mueiz nyei ziangh hoc se dongh oix nangh daaih. Sienx Yesu nyei mienh taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Yesu oix bun hingh jiex win-wangv. Liuz Ziouv Yesu oix gunv mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, meih a'hneiv bun Yesu gunv meih nyei maengc nyei fai? Se gorngv ih hnoi meih maiv a'hneiv bun Yesu gunv meih nyei maengc, taux wuov norm hnoi dongh setv mueiz nyei ziangh hoc meih hnangv haaix nor haih bun Yesu gunv meih nyei maengc? Taux wuov norm ziangh hoc meih maiv kangv oix bun Yesu gunv nor, mv baac Yesu oix gunv nzengc meih nyei maengc. Se gorngv meih maiv gaengh sienx Yesu, taux wuov norm hnoi Yesu oix gunv jienv dingc meih nyei zuiz. Mv baac se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu liuz nor, taux wuov norm hnoi setv mueiz nyei ziangh hoc, Giduc nyei mienh taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu oix biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo duqv hingh jiex daic, hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan gunv ndaamv-lungh nyei mienv. O mienh muoz-doic aac, naaiv se zien leiz, naaiv se kuv fienx, naaiv se Ging-Sou nyei waac dongh Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang qiemx zuqc bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Maiv daan Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang hnangv, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, norm-norm jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem Janx-Taiv deic-bung, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Janx-Laauv Guoqv fai Meiv Guoqv, Zong Guoqv, mienh muoz-doic, maiv daan mbuo Iu-Mienh hnangv, fingx-fingx mienh, dongh sienx kaux Ziouv Yesu taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu oix gunv nzengc maanc muotc. Tin-Hungh oix bun maanc muotc yiem Yesu nyei zaux-ndiev, weic zuqc Ziouv Yesu siouc kouv siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax, zuqc daic, zuqc biopv jienv, aengx nangh daaih, benx dauh dauh mienh dongh nangh daaih, weic bun lungh ndiev mienh sienx ninh nyei mienh aengx duqv nangh daaih. Taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Yesu oix mietc nzengc Giduc mienh nyei win-wangv. Maiv gunv ih hnoi mbuo zuqc siouc kouv weic kuv fienx, mbuo zuqc siouc kouv weic sienx Tin-Hungh nyei jauv. Norm baav ziangh hoc mbuo zuqc Saadaan ging-borqc, zuqc Saadaan, zuqc mienv nyei hungh fai zuqc baamh gen hiuang orqv nyei jauv, hiuang orqv nyei mienv hoic, fai hiuang orqv nyei mienh dongh bun mienv longc ninh mbuo nyei maengc hoic Giduc mienh nyei maengc. Zuqc siouc kouv weic gan Tin-Hungh, zuqc siouc kouv weic fu-sux Tin-Hungh. Mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo maaih lamh hnamv taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Yie yaac maaih lamh hnamv taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Meih yaac maaih lamh hnamv taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh maaih lamh hnamv taux setv mueiz nyei ziangh hoc hnangv Baulo njaaux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, bun ninh mbuo mangc dingc maaih lamh hnamv taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Maiv gunv ih jaax hnoi jiu-baang maaih la'nyauv nyei jauv, maaih ging-borqc, maaih siouc kouv, mv baac mbuo maaih lamh hnamv taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih maaih lamh hnamv taux setv mueiz nyei ziangh hoc nyei fai? Se gorngv mbuo maiv maaih lamh hnamv taux setv mueiz nyei ziangh hoc, dongh Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc nor, meih sienx nyei jauv, mbuo sienx nyei jauv, mbuo zoux nyei sic maiv lamh longc fai maiv maaih eix leiz bun taux mbuo. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo sienx nyei jauv maaih gorn-ndoqv, maaih lamh hnamv, weic zuqc mbuo hiuv duqv taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Yesu Giduc oix bun sienx ninh nyei mienh duqv nangh daaih. Taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu Giduc oix mietc nzengc mbuo nyei win-wangv, sienx Tin-Hungh nyei mienh fai sienx Yesu nyei mienh nyei win-wangv, Saadaan caux daic nyei jauv. Weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Yesu Giduc oix gunv nzengc maanc muotc mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu yaac oix gunv sienx ninh nyei mienh duqv caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Naaiv se maaih lamh hnamv haic nyei dorngx. Naaiv se maaih lamh kaux yaac sienx duqv wuonv haic nyei dorngx. Mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac orn mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv. Dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo muangx haiz naaiv deix zien leiz, mienh muoz-doic aac, tov meih hnamv mangc gaax. Naaiv deix zien leiz za'gengh benx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz baamh mienh fiev daaih nyei waac, mv baac benx Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh longc Singx Lingh zoux gong bun mienh fiev daaih, benx zien leiz dongh goiv yienc mienh nyei maengc, benx zien leiz dongh bun mienh zuqc Saadaan zuqc mienv hoic nyei mienh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, maaih lamh bangc. Naaiv se zien leiz. Se gorngv ih hnoi meih oix duqv hingh jiex Saadaan, ih hnoi meih oix duqv hingh jiex mienv nyei hungh, meih oix zuqc goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Weic zuqc Ziouv Yesu oix gunv nzengc maaih lingc maaih qaqv yiem naaiv ndaamv-lungh, yiem naaiv baamh gen wuov dauh se Saadaan. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux orqc. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux tov Tin-Hungh tengx. Se gorngv ih hnoi mbuo haiz Ging-Sou nyei waac orn zuqc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo ganh daux gaux caux Tin-Hungh, bun naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux ziangx yiem mienh muoz-doic nyei hnyouv, mienh muoz-doic nyei maengc oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux gong yiem mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei maengc ziangh jienv, bangc naaiv deix Ging-Sou nyei waac ziangh jienv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, meih njaaux yie mbuo taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Giduc mienh nyei maengc, Yesu oix bun sienx ninh nyei mienh aengx nangh daaih. Taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Yesu aengx mietc nzengc yie mbuo nyei win-wangv. Taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu oix gunv nzengc maanc muotc. Ziouv Yesu oix gunv jienv yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, bun yie mbuo duqv caux meih yietc liuz yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095-685-4776. 095-685-4776。